Hoy humansus vanmus la prare a chiston y con Galakrond warriorei urchin Galakrond surandu a mujer duma wefurion augeni shan maia sera da peña prae sin garoshi kakaka, si increbi y soboten y pramais. Garosh, grito infernal! Contra, girante! Chieluna me de forças! Vitória ou morte? Alguém pediu uma bomba!
borbuglia. Ma inteso, non sarà tollerato. Ben giocato. Si è già fatto tornare qui. Ficamos por aquí sin previso, vos tenía para más humanos sus fofos.